Yang masih bisa. Ambai, joto media friends rongno, jeng cini Bubagra ni warriors YTF rok cini West PS kaya, obono cini Bubagra no Rwkha Sanjit Debbarma hanai neke Rwkha taku bo erom khai neke Facebook ni bisinti khai je kok sidera bai khai neke comments khai kya abo puno dino puno Rwkha borok kaham bini bukti abai kok ongkhana digi ho dei thanya so bo totally mental tai ubuni party ni phurungjak tai bono rang ruwini ke chari tono aboni bagai bo Rwkha chini Bubagra chini soyong taini অবতার manjak chini dibara sono basi na bagai to phano na bagai ni je samung khai tongo chini Bubagra ni bagai neke amake khuk sidera sawine ke Facebook o comments bisinti khene ke sei tongo so aboni bagai sintini chini sikla bodol chini YTF ni joto warriors jok sing joto no so phaine ke tini West PS bini Mungwi ne ke sing FIR khaikya Tam saka Rwkha. Jeng pulis nok bai procession nok bai kok salamani bisingo kaisano borok sakachono dati khaine ke action anai hanai jeng bongrote kok khajari kabukha within 7 days ek sapta ni bisingo jodi action nai hanga ke jeng obonoti ni ke tebe kotor choba khane thangi dong Acha sisine Rwkha bono sisine. bo jaga ni jeng kaham sinu bini nok boro jeng kaham sinu botam khai jeng kaham sinu bono jeng bono sini ainya haipano social media ni bisinti nukha jokhon ba jeng bono legally barbe nake tini bini Mungwi ne FIR khaikya jeng bono sinu tangi sini yang ba bini Mung Sanjit Debbarma bobo Rwkha tibra sanoble bini nokbuto tibra raijo ono bobo to Rwkha bumane besanoble boko boro ni ba jeng bono sini yang nani ang nong media ni bisinti kaisano saramo chongo Sanjit Debbarma nang nugui tong ke taratari nini kok samani obono nang map sani neke paidi haya ke sikla rok achugui tongalak nang sini Bubagra na je kok samani oboni jawab nung nin thaniwo jeng jaske pano nahanai tai social media ni bisingo joto sikla tongnai rok tai okra chalai tongnai rok joto use khai tongnai rok social media ekta platform jeta Facebook Instagram YouTube tabuk choli tongo trending go to o jagao tamba jeng kaham kok salaidani bagai se kebni samung kaham khaimani jeng bono appreciate khaina bagai kebo boma hayengi tongkha sugia jorao jeng bini bagai kok salaina bagai se kebni bagai kebo hamya ke personally attack khaijani jagaya abo hangka hangke somaj bo sitaranai dofa bo sitaranai nung ang bo sitarangnai to nijini nok nijini borok nijini takhuk nijira bisong omai hamya saya samung khayawoi kaham no khaidi jottono naithok tongmane jat khainake আর চিনি Bubagra চিনি বাকি যে সামুং খাই দङ অবতো जों যত টিপ্রাসা তংলাই সিমিয়া বুনি বসং তংলাই র ফাতার হাস্তেনি বড়রবো সাইমাनै দङ যেরম চিনি Bubagra চিনি বাকি বমাহাকে সামুং খাই দङ সো আবো হাই রং जों এপ্রিশিয়েট খাইনে দরকার চিকন ফাইনেকে বড় ফাইনেকে Facebook তাই Instagram তাই YouTube नि बिसिंति कमेन्ट्स नि बिसिंति खाइनेके लाइभ भिडियो नि बिसिंति खाइनेके अब हामी सामने अब बन्द खाइने खाइदिं हामबाय